Hola gente, ¿cómo están? Este es un video diferente. Resulta que el otro día estaba sacando un tema de una compositora argentina que se llama Eladia Blasquez y encontré algunos acordes interesantes y más que nada en algunas fotos de ella encontré que hacía algunas posiciones raras. Así que este video se va a tratar sobre sacar esos acordes raros que yo veo que toca Eladia. Así que espero que les guste. Vamos con el número uno. Traste 9. Este está en la cuerda 4. Así sería. Sería como una especie de disminuido. Se ve que está la cejilla, pero que llega hasta la cuerda 4, no llega a tocar la quinta. Si tocara la quinta sería así. Vamos al próximo. Este es muy loco porque tiene transporte en el traste 4 y, y es como una especie de do 9, pero con el bajo en fa. El dedo 2 se nota que está como al aire. ¿Les gusta cómo suena? Me lo pueden dejar abajo en los comentarios. También probar ustedes a ver qué les pareció. El dedo 1 en el fa y el dedo 2 parece que es como si estuviese en el si en la quinta cuerda. Y es así. Suena así si toco todas las cuerdas. Este es el más polémico porque es el que menos se ve, pero sería como una onda así. Vamos con el quinto y con el último acorde de Eladia, y este fue el que, digamos, detonó toda esta búsqueda en mí. Es un acorde de mi, de mi mayor, pero que tiene un re sostenido acá. Si lo pueden ver ahí en la foto, es difícil de armar, ¿eh? Sonaría así. Ella lo muestra como así. Se ve que ahí. Bueno, espero que les haya gustado este video. No dejen de comentar, darle like, suscríbanse si todavía no lo hicieron, es muy importante para el canal. Y déjenme en sus comentarios a ver qué les pareció estos acordes raros de Eladia. Un abrazo, chau chau.